Dear students, I'm S. Kishore of Physics teacher. Today I would like to talk on the 13th lecture regarding the numerical problems on kinematics. And the question is a little bit conceptual. That's why I have chosen the question to solve to make you understand about the concepts and complications of this question. The question is, a ball is dropped from a top of a tower 300 meter high. After 1 second, another ball is dropped with 20 meters per second from the top of the tower. When and where they meet? भन्नुको तात्पर्य के हो भन्दाखेरि हामीले सजिलो होस् भन्ने हिसाबले मैले मान्दिएको छु एउटा टावर हो यो है यो टावर 300 मिटर हाइटको हो यो यसको टप र यो ग्राउन्ड लेभल हो रेफरेन्स लेभल हो त्यहाँनिर एउटा बल ए मैले मानिदिएको छु अर्को बल बी मानिराखेको छु सजिलोको लागि बुझ्नको लागि बल ए सुरुमा रेस्टबाट तल ड्रप गरिरहेको छ द ड्रप बल ए मानु बल ए पहिलो बल ए हो दोस्रो बल बी हो बल ए इज ड्रप फ्रम द रेस्ट है एन्ड आफ्टर 1 सेकेन्ड द नेक्स्ट बल इज ड्रप्ड विथ अ भेलोसिटी अफ 20 मिटर पर सेकेन्ड आफ्टर 1 सेकेन्ड पनि मैले देखाइरहेको छु 1 सेकेन्ड पछि अर्को बल जुन बी सपोज गरेका छौँ त्यो चाहिँ ड्रप गरिएको छ भन्ने कहिले र कहाँ दुईटी बलको भेट हुन्छ है यो हामीलाई टाइम र पोजिसन निकाल्नु पर्ने हो हैन यसको लागि हामी जहाँ भेट हुन्छ जहाँ ए र बी बल भेट हुन्छ त्यहाँसम्मको लोकेसन दुईटैको लागि टपबाट एउटै हुन्छ एउटै पोजिसनमा भेट हुन्छ है त त्यसकारण हामीले यहाँनिर सपोज दिएको वस्तु के हो र के निकाल्नु पर्ने हो भनेपछि सल्युसन यो सल्भ गर्नको लागि हामीलाई एउटा हाइट अफ द टावर दिएको छ मिन्स हाइट अफ द टावर टप अफ द टावर मिन्स हाइट अफ द टावर दिएको छ क्वेसनमा यो हाइट अफ टावर दिइरहेको छ यसलाई हामी h300 मिटर लेख्न सक्छौं र यो चाहिँ बल ए चाहिँ त्यति हाइटबाट ड्रप गरेको छ व्हिच इज इनिशियली सपोज एट रेस्ट र रेस्टमै हो तर अर्को बल चाहिँ 20 मिटर पर सेकेन्डले ड्रप गरिएको छ त्यो भनिरहेको छ क्वेसनमा त्यसकारण हामीले सपोज गर्नु पर्यो कि एजको भेट बी सँग कति समय पछि भएको छ र कुन लोकेसनमा भएको छ त्यो हामीले मान्नुपर्छ है त इफ let the first or let the ball A or the first ball A the first ball A meets with another ball B in time t at the location y है at the location y अनि ए बल बी सँगको भेट चाहिँ टी टाइममा भएको छ भन्ने हैन बी को भेट ए सँग कुन टाइममा हुन्छ त बी को भेट ए सँग t-1 टाइममा हुन्छ हैन t-1 टाइममा दुईटैको भेट हुन्छ है त भनेपछि ए को भेट बी सँग t टाइममा भइरहेको छ भने बी को भेट ए सँग t-1 टाइममा हुन्छ है for the at the location कति y त्यो हामीले बुझ्नु पर्यो therefore a meets with b after t-1 किनभने 1 सेकेन्ड पछि ड्रप गरिएको छ b हैन भनेपछि it is clear therefore b meets with a after t-1 after कति t-1 भनेपछि हामीले के भन्न सक्छौं त at the same location भनेपछि
therefore B meets with ball A after t minus 1 at the same location, right? At the same location. So for A and B we can explain for both A and B. अब हामी ball A को कुरा गरौँ for ball A or for the first ball को लागि for first ball A हामी सजिलोको लागि A माने हो यहाँ UA is equal to 0 छ and the ball is dropping down. That's why acceleration becomes positive and the location is y, therefore y is equal to UA t plus half gt square. A को लागि भयो A चाहिँ B सँग t time मा भेट भएको छ y लोकेसन मा. So what you can write it here, 0 plus half into 10 into t square, therefore y is equals to 5t square. This is equation 1. यसलाई हामी equation 1 मान्ने. त्यसैगरी for ball B, therefore for second ball, for another ball, for another ball B, अर्को ball B को लागि यो इनिशियल जुन भेलोसिटी हो त्यो चाहिँ 20 meter per second हो, but the location is the same and time is t minus 1 because B meets with A after t minus 1 because it has been dropped after 1 second as we compare with the dropping of the ball A. This कारण हामी के लेख्न सक्छौं, location is the same since y is equal to UB t minus 1 लेख्न सक्छौं. UB t minus 1 लेख्न सकिन्छ. UT plus this is half g t minus 1 को whole square गर्न पाइन्छ. This can, what you can write it here, UV भनेको 20 हो, 20 into t minus 1 plus 5 into t square minus 2t plus 1 गर्न पाइयो. जसले गर्दा this is 20t minus 20 गर्न पाइयो plus 5t square minus 10t plus 5 गर्न पाइयो. 20t minus 20 यो हुने भयो plus 5t square minus 10t plus 5 हुने भयो. जसले गर्दा हामी यहाँ के लेख्न सक्छौं, this is equal to यो 5t square भयो अनि यो 20t र minus 10t हामीसँग छ जसले गर्दा हामी कति लेख्न सक्छौं त, this is plus 10t लेख्न सकिन्छ. त्यसपछि minus 15 लेख्न पाइयो है त. यसरी 5t square यसको लोकेसन आफ्टर t minus 1 मा y goes to 5t square and plus 10t minus 15 हुने भयो. अब यो इक्वेसन 2 हुने भयो. यो बल B को लागि हो, यो बल A को लागि हो. But while meeting at the same location, equations 1 and 2 are the same. यो दुईटै इक्वेसन चाहिँ बराबर हुन्छ. Equation 1 and 2 will be the same. So what you can write it here, clearly equations 1 and 2 are the same. Clearly from equations 1 and 2 हामी के लेख्न सक्छौं, 5t square
plus 10t minus 15 is equal to 5t square. This will get cancel out. अब यो cancel out भइसकेपछि हामी के लेख्न सक्छौं त, और 10t is equal to 15 लेख्न सकिन्छ. Therefore t is equal to 15 by 10. Now it becomes 1.5 second. So at the given location y a meets with b after 1.5 second, after 1.5 second. Therefore the first ball meets with another ball after t is equal to 1.5 second. After 1.5 second, then the required location where a meets with b or b meets with a from the top, and the location of meeting of a with b from the top, also the location of meeting a with b from the top is y is equals to 5t square. So what you can write it here as y is equals to 5t square. So we can write 5 into 1.5 whole square. And as we do the mathematical manipulation, we can write this is equals to, we can write 2.5 into 2.25 meter, and this gives us 11.25 meter. This is the required location. In this way we can find where and when both first and second ball will meet, as they are dropped during the interval of 1 second. Okay, thank you very much.